Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzubillahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. InsyaAllah kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Kita masih bicara tentang Al-Babus Sabi', bab yang ketujuh. Kaitan dengan Talbisul Iblis alal wulad wassalatin, tipu daya iblis terhadap penguasa dan pemerintah. Ada beberapa cara sekaligus menjadi tanda talbis iblis terhadap wulad dan sultan. Yang pertama, kedua, ketiga telah kita pelajari. Yang keempat, muka surat 162, pun juga telah dipelajari. Annahum yasta'miluna man la yasluhu mimman la ilma indah. Termasuk talbis iblis, yakni kecenderungan pemerintah atau penguasa melantik, mengangkat para pembantu dan pegawainya daripada kalangan mereka yang tak layak menjawat jawatan tersebut, tiada ilmu, atau dalam bahasa Al-Quran, kecenderungan pemerintah atau penguasa melantik pegawainya daripada kalangan mereka yang tidak qawi dan tidak amin, tidak mempunyai keupayaan dalam melaksanakan tugasan, dan tidak ada amanah. Yang kelima, buka surat 163, annahu yuhsinu lahumul amal bi ra'yihim fayaqta'una man la yajuzu qad'uh wa yaqtuluna ma la yahilu qatluh. Iblis memperelok, memperindah, mempercantik kebijaksanaan mereka, polisi mereka, berdasarkan pendapat logik, sehingga mereka cenderung menghukum orang yang tak sepatutnya dihukum, menghukum orang yang tidak bersalah semata-mata hanya berdasarkan ra'yun ataupun pendapat, atau lebih tepat berdasarkan
kepentingan mereka. Orang dinilai salah, dianggap salah, bukan karena ia benar-benar melakukan kesalahan, tapi orang dinilai salah, dianggap salah jika ia dilihat, dianggap mengancam kepentingannya. Ini talbis yang sangat besar sekali. Mungkin inilah yang banyak melanda, menimpa kebanyakan penguasa-penguasa di dunia dewasa ini. Wa yuhimuhum anna hadhihi siyasah wa tadahadha min al-ma'na anna syariah naqishah tahtaju ila itmam wa nahnu nataimu bi'ara'ina. Lalu mereka menyangka bahwa cara mereka itulah yang paling tepat, walaupun tidak menepati ketentuan syarak, sehingga mereka berfikir bahwa undang-undang syar'i, ketentuan-ketentuan ilahi naqisah, masih tak cukup, masih kurang, perlu disempurnakan. Hadza min aqbahit talbis. Inilah talbis yang paling buruk. Bila seseorang penguasa cenderung menerapkan peraturan-peraturan dan kebijaksanaan yang menyalahi ketentuan syarak semata-mata hanya ingin menjaga kepentingan. Itu kesimpulan dia. Sangat-sangat bahaya. Dalam bahasa moden mungkin mereka menghalalkan cara, apa saja cara, asal matlamat tercapai. Undang-undang syarak, undang-undang agama sudah diketepikan, sudah dipinggirkan, dianggap sepi. Wa'iyadzubillah tsumma na'udzubillah. Walhal Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman kaitan dengan kesempurnaan undang-undangnya ini, peraturan-peraturannya, bagi mengatur segala aspek kehidupan hambanya. Di dalam surah Al-An'am ayat yang ke-38 ada disebut dalam kitab ini, muka surat 163. Al-An'am ayat yang ke-38. Ma farrabna fil kitabi min syai'. Ma farratna fil kitabi min syai'. Tidaklah kami abaikan, kami cuaikan, kami lalaikan sedikit pun, sesuatu pun, sekecil apapun masalah fil kitab, di dalam Alkitab, yakni Al-Quran ini. Artinya Al-Quran sebagai wahyu Allah terakhir telah sempurna dan telah lengkap. Untuk dilaksanakan bagi menjaga kesejahteraan umat manusia. Bukan sekadar lengkap, tapi penuh dengan rasa keadilan.
bagaimana menjaga akidah, bagaimana menjaga harta benda, bagaimana Islam melindungi hak seseorang, melindungi harga diri, muru'ah, darah, keturunan, nasab, akal, fikiran, semuanya sudah lengkap. Bila Quran tidak benarkan, ya kita tidak boleh melakukannya. Contoh umpamanya, hanya karena kita benci kepada seseorang yang kita anggap ia akan mengganggu kepentingan kita, yang kita anggap akan mengancam kekuasaan yang ada di tangan kita, lalu kita berusaha untuk istilahnya membunuhnya, bukan membunuh physically ya. Kita berusaha untuk mempeti aiskannya. Itu ajalah istilahnya. Lalu kita cari kesalahannya. Kita cari kesalahan. Sebab nak cari kesalahan, nak tunggu memang tak ada. Kita cari. Dalam bahasa agama disebut tajassus. Tajassus itu mencari-cari kesalahan orang. Jasusun itu maknanya mata-mata gelap. Jasus itu mata-mata gelap. Karena malam hari gelap gulita pun pakai spek hitam tu, pakai Ray-Ban buat malam. Itu jadi mata-mata gelap. Jasus tu mata-mata gelap, spy. So tajasus maknanya apa? Kalau jasus tu mata-mata gelap, tajasus maknanya memata-matai. Kalau jasus itu spy, jadi tajasus menyepai. Betul lah. Tapi tolong, ini hanya dalam bahasa ruangan ini ya, jangan bawa keluar. Menyepai. Salah itu. Mengintai-intai rumah orang, apa yang dia buat tu, kan bukan? Nak cari kesalahannya untuk kita tangkap, untuk kita dakwa, untuk kita penjarakan, hanya kerana kita tak suka dia. Salah. Lalu bila kita tegur punya, kenapa awak buat? Ialah ini nak mementas maksiat. Kalau tidak nanti bermahara jalil. Kesnya berbeza zaman sekarang antara usaha untuk membentas maksiat dengan memata-matai orang. Bukankah Umar pada malam hari ketika ia melakukan rondaan, lalu didengarnya suara bergelak-gelak dalam sebuah rumah, macam orang menyanyi begitu dengan suara yang macam masa mabuk begitulah. Umar pun lama mengintai-intai rumah itu. Setelah diintai, Umar melihat ada berlaku buatan maksiat dalam rumah itu. Apalagi Umar pun masuklah rumah itu, panjat pagar, masuk daripada pintu belakang. Sebab nak istilah sekarang nak apa yang tu? Ya, mencegah lah. Tapi tujuannya untuk apa? Nak macam tu lah. Bukan menceroboh ya. Telah masuk pula kamu tidak bersalah kerana kamu telah melakukan maksiat rumah ini. Waktu itu tuan rumah tu minum arak, yang gelak-gelak gitu. Nak ditangkap oleh Umar, nak dihukum oleh Umar. Tuan rumah kata, benar wahai Umar, kami melakukan maksiat. Tapi yang kami lakukan maksiat kami lakukan satu saja. Kami minum arak di rumahku. Sementara engkau telah melakukan lebih daripada satu maksiat.
Pertama, kamu telah lama mengintai-intai aku. Memata-matai ini sudah salah itu, dalam surah Al-Hujurat. Yang kedua, engkau masuk rumah aku tidak bagi salam. Sudah tak bagi salam kan, itu dah salah tu. Panjat pagar orang itu kan salah. Yang ketiganya, bila masuk mesti melalui pintu depan sebagai adab tetamu. Awak rumah pun, oh iya, kalau betul, kalau aku melanggar perintah larangan Allah, satu saja larangan yang aku langgar, kau sudah melanggar 3. Rumah tak jadi tangkap orang itu. Jadi tujuannya sebenarnya bukan untuk macam orang kian nak hukum orang, bukan begitu tujuannya. Mencegah bukan begitu. Sering saya kata tempoh hari ya, mencegah maksiat memang disuruh, dipanggil nahi munkar. Tapi jangan salah faham istilah nahi munkar, nahayan ha, nun ha, apa hurufnya itu? Nun ha, alif cengkoy, alif itik, alif cengkoy, alif itik, alif piring ke apa namanya? Apa orang Melayu kata? Alif apa tu orang Melayu cakap? Allah. Saya orang Arab jadi tak tahu. Alif cengkoy kan? Saya kata alif maksurah. Sebab saya orang Arab, saya tak tahu Melayunya. Naha yanha, nahi munkar, nahi yang kita terjemahkan mencegah tu sebenarnya tak begitu tepat. Nahayan ha maknanya yakni memutus atau memotong sesuatu sebelum ianya sempurna. Sebagai contohlah umpamanya bila ada cicak katalah, ekor dia ekor cicak tu terputus kan? Terputus, hilang dalam sehari dua, seminggu dua dia akan pulih semula kan? Sebelum ia pulih semula sedia kala kita potong balik. Kan? Lepas tu baru nak tumbuh sikit, baru mungkin baru satu setengah cm ke, kita potong balik. Ranting dahan pamannya, pokok terputus, patah. Tunggulah dalam sehari dua, seminggu sudah mulai keluar tunas dia. Belum sepanjang sebagaimana sebelum ia patah, kita potong balik. Api katakanlah baru menyala sedikit atau mungkin belum pun terbakar sampah tu. Tapi bila kita biarkan, kawasan sampah itu akan terbakar dan akan menyebabkan kebakaran yang sangat dahsyat. Sebelum berlaku bakar, bukan berlaku kebakaran rumah, belum kita dah. Itu maknanya nahi. Nahi ini bukan masalah macam api, bukan memadam kebakaran rumah yang dah terbakar, bukan. Jadi jika sekiranya katalah ada orang nak khalwat, A dan B, sudah kita sudah syak atau orang tu nak khalwat, ya kacaulah dia supaya tak jadi khalwat. Yang satu kalau sudah di hotel situ, di hotel itu, dan sudah syak, ya kacaulah. Bagaimana kacau? Ya sentiasa ikuti je lah. Ikuti gitu, lalulah depan bilik dia, kan lama-lama tak jadi khalwat. Bila dia perasan ada orang memperhatikan, kan tak jadi kan? Tak jadi. Ini kita tak begitu. Biarkan dulu, biarkan. Kan ya, biarkan. Baru kan seorang yang datang. Biarkan. Kan baru check-in seorang. Tunggu, biarkan. Dah dua dengan awak. Kemana jalan tu? Kemana? Ikut. Jangan terlepas pandang. Tiba-tiba yang seorang, okey dah. Oh, dah book bilik dia. Mana bilik dia? Oh, bilik nombor 1, 2, 3. Dah masuk. Tapi tak apa, biarkan. Jangan dulu dia baru seorang masuk. Tunggu bila berdua masuk. Baru 1 minit. Jangan serbu baru 1 minit. Tunggu bila 10 minit, 20 minit. Pastikan bila okey rasa-rasa dah 15 minit, 20 minit, setengah jam, panggil. Boleh sudah siap, semua siap. Okey, kameraman okey, sudah okey, semua kameraman. Wartawan okey, semua okey. Mari kita sebut. 3, 2, 1. Mungkin itu yang kita lakukan yang dipanggil
Nahi munkar kan? Nahi munkar bukan begitu. Nahi itu maknanya ketika kita mengesyaki kan, orang itu nak berlaku maksiat, masa itulah bukan tunggu dulu, biar dulu, biar maksiat dulu, baru nanti kita. Baru nanti udah tangkap, kita ada bukti untuk mendakwah. Pasal tujuannya kita mungkin nak mendakwa orang, bukan nak mencegahnya. Niat tu memang bagus, mencegah maksiat. Siapa yang tak suka, yang tak setuju maksiat dicegah? Tapi cara, apalagi bila yang jadi mangsanya tadi katalah memang orang yang tidak disukainya. Sebetulnya di sana sudah ada talbis, jamaah sekalian, talbis iblis. Talbis iblisnya bukan mencegah maksiatnya, mencegah maksiatnya itu perintah agama. Tapi dalam upaya kita membentras maksiat, janganlah melanggar peraturan agama yang lain. Kalau Umar pun tak jadi mendakwa orang yang didapati bersalah, dan dia mengaku, ya kami bersalah, tapi kesalahan yang kami lakukan hanya satu. Engkau Umar sudah melakukan lebih daripada satu. Jadi kalau kira dari segi kesalahan engkau lagi banyak, ya Umar pun balik ya. Wah, Umar kan orang sangat tegas kan. Cara mencegah tu, itulah maksud nahi munkar. Ada budak mungkin sudah mulai nak panjat-panjat, belum panjat, baru mula nak panjat. Dan kita tahu, bila kita biarkan buat tu panjat dan nanti jatuh, patah kaki dia. Ketika kita nampak ada tanda-tanda budak tu nak main panjat-panjat, cegah dia. Itu namanya nahi. Bukan biarkan, belum panjat, biar. Dah panjat 5, nak biarkan belum naik bumbung, biar naik bumbung dulu. Sekali bumbung, kan baru naik bumbung, belum sampai atas, baru kita suruh turun. Itu bukan nahi munkar. Kan? Biarkan rumah tu terbakar habis, api berkobar-kobar, baru kita panggil bomba. Itu bukan nahi munkar. Jadi nahi sebenarnya mencegah dalam arti kata tu lebih bersifat tindakan-tindakan yang lebih bersifat preventif. Bukan tindakan yang bersifat apa ni? Ya begitulah. Mana lebih bilang, jangan. Sehingga maksiat itu tak sempat berlaku. Begitulah maksudnya. Kemungkaran itu tak sempat pun berlaku. Baru ada tanda-tanda, baru nak alif sudah jadi tak jadilah ba ta sa tadi. Baru nak sudah digagalkan. Jadi tak sempat, jangan dibiarkan A B C D abaikan kan, baru M, baru O, bila dah Y Z baru akhirnya masalah lagi. Apa saja. Mungkin kita fikir peraturan yang kita lakukan itu betul. Mungkin. Sebab kita sangka, kita beranggapan ini kan benda baik, nahi munkar. Betul, bukan nahi munkarnya aja sekalian yang dipersoalkan oleh agama. Cara tu. Kan sekali belum jangan. Pasal kameraman masih kat luar, budak tu masih kat luar. Kejap. So berasa siap, okey, semua tak ada siapa yang tak ada yang tak ni, mari. Nampaknya kamera itu tak nak terlepas satu saat pun untuk merakamkan. Terus ke muka dia korang. Sampai terketul-ketul, bibirnya pun keluar kat TV. Ini bukan benda baik dalam agama. Akhirnya kita syok sendiri, ada rasa puas kerana mempermalukan orang. Kan? Benar orang buat salah, perlu dihalang, perlu cegah. Tapi jangan sampai cara mencegahnya orang itu merasa tidak lagi diorangkan. Jangan mencegah kemungkaran dilakukan oleh seseorang dengan cara hingga menyebabkan yang jadi mangsa ini sudah tidak lagi ada yang mengasihi, sudah tidak ada orang yang melindungi. Ya, dia kan orang, wajib kita orangkanlah. Kan dia orang, orang yang baik, yakni orang yang dapat mengorangkan orang. Bahasa apalah tu? Ya, ini bahasa khas di sini. Akhirnya
Ya, kita syok karena penuh dengan rasa kebencian mungkin, atau penghinaan mungkin. Sementara yang pelaku yang jadi mangsanya, ya mungkin tidak berubah. Sebab cara kita tidak menepati syarak. Sebenarnya Al-Quran bukan sekadar menyuruh kita mencegah maksiat, cara itu pun telah ditetapkan. Ma faradna fil kitab, apa saja. Sebab itu bila kita membuat satu kebijaksanaan, satu peraturan yang menyanggahi syarak, yang tujuannya sebetulnya dalam hati kecil kita hanya untuk menjaga kepentingan diri, itu sudah ada talbis. Sudah ada talbis. Yang kelima tu, wa'iyadzubillah tumanadzubillah. Yang keenam, surat 164 ada ya. Tengok 164. Annahu yusinu lahumul imbisat fil amwali dhanin annaha bihukmihim. Wa hadha talbis yaqsibu wujul hijr al-mufrid fi mali nafsi. Fa kaifa bil mustajir fi hifzi mali ghairi. Wa inna malahu minal mal bi qadi amalihi fala yalbisat. Sunyi iblis menghiasi mereka dengan bersenang-senang, hidup berfoya-foya dalam membelanjakan kekayaan orang ramai, sehingga beranggapan bahwa itu hasil kebijaksanaan sendiri. Bila penguasa cenderung berbelanja mewah, menggunakan segala kemudahan yang ada, karena dia fikir itu semua hasil kerjanya, hasil. Di sana sudah ada talbis. Sudah ada talbis. Nih, al-inbisat fil amwal. Menggunakan kekayaan negara dengan berlebihan. Dhanin annaha bihumihim. Karena mereka fikir, mereka yakin kekayaan negara yang banyak melimpah-limpah itu hasil daripada kebijaksanaannya, hasil daripada ini. Ya, kalaupun ia kan tidak ada hak. Ketika Umar bin Abdul Aziz, dia seorang khalifah, melihat putrinya memakai rantai yang tidaklah seberapa besar, tidaklah seberapa mahal. Untuk ukuran, untuk level khalifah, biasalah putri khalifah memakai rantai seperti itu. Mungkin ya masih dianggap sangat sederhana lah. Umar bin Abdul Aziz melihatnya, karena baginda Umar bin Aziz tak pernah merasa memberikan rantai kalung itu pada putrinya. Lalu ditanya putrinya, "Anna laki hadza?" Awak dapat dari mana ni nak? Ayah kan tak belikan. Kata putrinya, yang bagi yakni penjaga Baitul Mal. Pegawai penjaga Baitul Mal ni kasihan tengok anak khalifah, anak seorang khalifah, kan? Pakaiannya sangat sederhana, seorang perempuan, anak perempuan, hiasan pun tak ada. Dibagilah rantai kecil aja, diambilkan daripada Baitul Mal. Niatnya bukan apa, bukan nak budik tu, akan kasihan seorang anak khalifah. Dimarahnya anaknya, dimarahnya pegawai itu, dimarahnya. Wahab bukannya besar sangat. Tetamu datang ke rumahnya, tanya terlebih dahulu, awak datang ni urusan peribadi atau urusan negara? Ini urusan peribadi. Jadi ada masa peribadi, nak jumpa Amirul Mukminin khalifah. Tak apalah, silakan duduk. Padam semua lampu. Tanya, kenapa padam semua lampu tu? Ya, sebab ini kan urusan peribadi. Urusan peribadi tak boleh gunakan minyak negara. Waktu tu bukanlah lampu yang macam ini. Tak tahulah apa pelitanya waktu itu. Padam sebab awak urusan peribadi, jumpa saya peribadi, ya sudah. Dia bergelap, sekurangnya boleh cakap je lah. Sampai begitu sekali ya orang membelanjakan kekayaan. Ialah dia seorang khalifah. Sebenarnya jika menggunakan kemudahan yang ada, walaupun untuk urusan peribadi,
Soal persendirian, tak ada pun insyaAllah yang komplain rakyatnya. Tapi ini bukan masalah rakyat komplain atau tidak. Umar bin Khattab merasa bersalah bila menggunakan sesuatu yang bukan haknya, dan nanti akan disoal. Sebab itulah bila penguasa cenderung al-inbisatu fil amwal, menggunakan, membelanjakan kekayaan negara secara berlebih-lebihan, karena mereka fikir itu hasil kerjanya, hasil ketetapannya. Ini termasuk talbis iblis. Talbis iblis. Dia hanya memiliki hak dari kekayaan tersebut sesuai dengan kadar tugas dan tanggungjawabnya, sehingga tidak ada ruang untuk bersenang-senang dengan harta tersebut. Bersenang-senang tu menggunakan sedikit saja. Kalau bersenang-senang, itu belanja besar, kan? Hak dia yakni sesuai dengan tugas dan tanggungjawab sahaja. Ini Ibnu Jauzi zaman sekarang yang kata ni. Artinya bila ia bukan urusan ke negara, ya sebenarnya tidak boleh sebetulnya. Tapi peraturan moden ni di mana-mana harus. Walaupun saya kata tadi, ya nampaknya orang maklumlah, ialah biasalah kan, memang dah ada punduan. Ya, tapi masalahnya bukan ada kena-mena dengan tugasannya sebagai penguasa. Memang tidak jarang, tidak ramai zaman seperti itu. Ya, kalau ada pun sekali dua lah betul. Ingat tempoh hari saya katakan bagaimana pada zaman Umar bin Al-Khattab, Abu Hurairah yang dilantik oleh Umar menjadi salah seorang pegawai PPZ-nya. Abu Hurairah dilantik menjadi PPZ. Bukan pusat pungutan, pegawai pemungut zakat. PPZ. Nak bagi kemudahan kepada umat Islam menunaikan kewajipan membayar zakat. Jadi tak perlulah orang yang wajib bayar zakat ni pergi ke Baitul Mal bayar, kan perlu tenaga, perlu masa. Jadi nak bagi kemudahan, Umar lantiklah Burah, kau pergi rumah si fulan, ambil minta zakat dia, kau ambil fulan minta. So, jadi senanglah. Orang Islam jadi senang tugasnya. Salah seorang daripada umat muslimin waktu itu, karena merasa tugasnya menjadi ringan, bebanan menjadi ringan, jadi tak perlu lagi lah orang alik ke Baitul Mal, pergi sana, pergi itu, pergi ini, kerana Abu Hurairah dah datang ke rumahnya. Bagi menyatakan rasa terima kasihnya, sebagai ungkapan terima kasih, ada seorang muslimin bagilah hadiah kepada Abu Hurairah selendang berwarna hijau, dibuat dari Yaman, cantik, pakai hadiah sebagai tanda terima kasih Abu Hurairah kerana engkau memudahkan meringankan tugasan kami. Ini hadiah untuk, ya, dipakailah oleh Abu Hurairah selendang cantik. Sehari dua Umar tak perasan, lama-lama Umar pun perasan Abu Hurairah pakai selendang yang cantik. Sebab Abu Hurairah ini orang miskin, pakaiannya biasanya selama ini yakni biasa-biasa saja. Tiba-tiba Abu Hurairah pakai branded ni, dari mana dapat ni? Branded dari mana ni? Kalau yang pakai selendang itu Abdurrahman bin Auf, Umar tak kisah, dia kaya raya. Tapi tiba-tiba Abu Hurairah yang tak pernah ni. Pada zaman Nabi pun tak ada rumah. Rumahnya Nabi sediakan tempat tidurnya, tempat tinggalnya di sudut Masjid Nabawi. Orangnya sangat sederhana. Dia pun bukan orang Madinah. Untuk menyara kehidupannya hanya mengupah kerja rumah orang, dapat kemudian makan, esok itu aja. Tiba-tiba pakai branded, imported. Dari mana ni dapat ni? Ditanya Abu Hurairah, "Anna laka hadza?" Umar kata, "Abu Hurairah, kau dapat dari mana ni ya?" Umar tak tuduh Abu Hurairah mencuri, hanya nak tahu sebab penampilan dia, apa yang dimiliki,
luar biasalah daripada biasanya. Untuk ukuran Abu Hurairah itu dah luar biasa lah tu. Untuk orang lain mungkin biasa pakaian itu. Dan Umar ingin tahu dari mana kau dapat ni Abu Hurairah. Dia tak tuduh mencuri. Abu Hurairah seorang yang jujur. Dia kata, oh ini Umar adalah hamba Allah bagi hadiah. Hadiah pasal apa? Ya hadiah kerana merasa tugasannya menjadi ringan selepas aku kutip zakat dia. Umar kata, kalau begitu selendang ini menjadi hak negara Abu Hurairah. Ini hak Baitul Mal. Sebab kalaulah engkau tak aku lantik jadi PPZ, orang tu tak akan bagi engkau hadiah. Sedangkan engkau sebagai pegawai PPZ dah ada gaji kan, PPZ ada habuan daripada zakat kan, amil. Kau dah ada sendiri gaji, kenapa ini? Kalau begitu ini bukan milik engkau, bukan hak kau, ni hak Baitul Mal. Kalau begitu Abu Hurairah ni, ya kita serahkanlah. Masya Allah. Ya sebab kan dah diberi hak sebagai amil. Bila dapat yang lain, mana Umar kata, kalaulah tidak kerana engkau aku lantik menjadi PPZ, orang tu tak akan bagi engkau selendang. Sedang kau dah ada gaji, dah ada hak sendiri. Ini milik. Diserahkan, belum puas pakai. Tengok nak jaga. Subhanallah. Itu Umar. Jadi sangat hati-hati. Sangat hati-hati. Sehingga Ibnul Jauzi mengatakan, wa innama lam yutafadu bila tu'minu. Apa namanya? Tadi mana tadi yang ke-6 tadi ya. Wa innama lahu minal mal biqadri amalihi fala wajha lil inbisat. Yang dalam terjemah Melayu lebih kurang yakni bahwasanya dia hanya memiliki kekayaan hak kekayaan tersebut sesuai dengan kadar tugas dan tanggungjawabnya sahaja. Tanggungjawabnya sahaja. Sehingga dia tidak ada ruang, tak ada alasan untuk bersenang-senang dengan harta tersebut. Bila menggunakan lebih, di situ sudah ada talbis. Memang susah ya. Kalau dipraktikkan betul, memang tak adalah orang mencalonkan diri jadi. Ya tengok pada zaman Abu Bakar kan tak nak, tolong jangan pilih akulah, pilihlah itu atau diulah. Umar kata, engkau Abu Bakar yang layak, yang lebih baik, barulah Abu Bakar. Demikian juga yang lain satu-satu. Ini pada zaman salafus soleh ni cukup takut. Cukup takut kerana pertanyaan bebanannya sangat berat, tetapi pahalanya pun sangat besar. Yaumun min imamin adil. Ada pakar mengatakan yaumun min imamin adil. Satu hari bagi seorang pemimpin yang adil, memerintah dengan adil, walaupun hanya satu hari istilahnya, lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Fadilatnya itu satu hari. Kalau 2 hari, 1 tahun, 3 tahun, 10 tahun, 30 tahun. Wow. Dengan memerintah satu hari, karena penuh keadilan, buat pelbagai macam polisi, kebijaksanaan. Dengan kebijaksanaan itu, akhirnya yang susah jadi senang, yang teraniaya terbela, yang tak kehilangan hak-haknya dapat digunakan, yang tidak tunaikan jawab digunakan, yang hanya dengan satu hari ramai orang mendapatkan manfaat. Nilainya lebih baik daripada ibadah seumur hidup. Ibaratnya 60 tahun kan seumur hidup. Jadi besar pahalanya. Dan nanti pun termasuk orang yang mula-mula masuk surga pun imamun adil. Termasuk nanti yang dapat lindungan di bawah aras Allah Subhanahu wa taala di akhirat, di mana tak ada lindungan selain lindungan Allah, yakni imamun adil dalam Muslim. So pahalanya sangat besar, sangat besar. Tapi ujiannya pun sangat besar. Sebab di sana iblis tak mau melepaskan peluang. Khasnya dalam memanfaatkan menikmati harta negara. Dipanggil al-imbisat fil amwal tadi. Sedangkan kan, jadi bila itu
Sepatut kalau ikut peraturan syariat inilah. Jadi kalau hanya untuk pribadi, ya tidak boleh lah. Ada kendaraan rasmi kan, bila pergi mana lah, ni nak pergi tengok kebun lah, lama tak pergi kebun. Sebenarnya tak boleh pakai itu kan, sebab nanti kan kena claim mileage lagi pula. Nak pergi kebun dia apa kena mengena kan. Ini apalah, anak inilah nak tengok cukur jambul. Mana boleh pakai ini. Hakikatnya ya. Baru-baru ini tak tahulah itu sama ada nanti kekal begitu atau mula-mula, saya pun tak tahu. Di Indonesia sekarang kan ada presiden baru di Indonesia ni. Orang Indonesia panggil Jokowi, orang masalahnya panggil Djokovic. Itu adik-beradik itu. Kalau di Eropah dia pemain tenis lah, Djokovic. Di Indonesia dia di presiden. Sama aja tuh Jokowi, sama-sama Jawa dia. Hanya karena Mustautin di Serbia, Djokovic nama dia. Ya, memang sangat sederhana beliau. Tentulah terlepas daripada kekurangan dan kelebihan. Dan bukan dibuat-buat, karena memang asalnya orang susah. Hidupnya pun disetinggan, bahkan pernah dihalau oleh majlis bandaran masa kanak-kanak. Memang orang susah, orang duduk setinggan 2 kali dia. Susah, memang susah. Bapaknya pun susah, mak susah. Cita-citanya hanya belajar. Ya, hingga masuk universiti dapat gelar engineer itu kira percayalah tu orang ini. Lepas itu meniaga, jadi tukang kayu, buat kursi. Ya, namanya dia belajarnya bagian kayu lah. Ekspor kayu. Pengalaman itu ya 25 tahun. Ada orang suka suruh mencalonkan diri jadi istilahnya mayor, menang pula. Setelah itu term kedua menang 94%. Itu sejarah dunia tu. Pilihan raya dapat 94% orang pilih. Dan pernah dapat 2 kali jadi mayor terbaik dunia ketiga. Selepas ada satu mayor daripada Spanyol ke apa, dia ketiga terbaik. Baru lama pula tukar lagi ingin jadi gubernur ibu kota, menang pula. Sepatutnya 4-5 tahun, baru 2 tahun pula calonkan presiden, menang lagi. So career dia itu sangat pantas lah. Dan hidup dia sangat sederhana. Ya, bila jadi presiden mestilah banyak kemudahan. Kemudahan banyak, nak kemana-mana banyak. Kalau ikut peraturan undang-undang, dia mesti pasukan pengawalnya ada 34. Di Indonesia termasuk 34 pengawal presiden, tentera dan itu kemana-mana. Tapi bagi dia ditanya, kenapa banyak sangat? Boleh tak dikurangi? Yang paling minimum tapi masih standard lah. Dia kata, okey boleh katanya 14, 15. Boleh tak berkurang lagi? Dia kata, yalah kalau tak resmi sangat 7. Saya nak yang 7 je. Sebab dia tidak mau menjaga jarak dengan rakyatnya. Jadi, ya namanya presiden mestilah ini mana boleh semaunya ya. Kalau ikutkan hati nak macam dulu. Dia pergi Singapura. Tengok anak dia graduation. Jadi kerana pergi graduation, jadi belilah tiket penerbangan awam, ekonomi kelas pula tu, dengan bini dia. Dan pegawai presiden pun diberikan adalah 5 orang kat belakang. Dan tak ada yang sambutan apa. Ditanya kenapa bapak kan, lah ini kan urusan peribadi. Saya tengok anak saya, dan anak saya suka bila bapaknya datang sedang dia graduation. Dia tak ada kena-mena dengan ni. Dan itu duit sendiri. Naik ekonomi kelas, duduk dengan bini dia. Bini dia pun bawa beg tu rupanya cantik. Ibu macam ya semalam baru beli. Di mana beli? Di Tanah Abang. Tanah Abang. Ya maknanya macam coket lah. Ya tempat belanjaan orang menengah ke bawah kan, orang golongan kan di Tanah Abang. Orang Malaysia panggil Brotherland. Tanah Abang. Ya sekarang sudah besar lah kan. Banyak tu orang Malaysia yang belanja di situ, beli telekung
Kan 50.000 di sini jual RM200. Ya kan murah kan itu, borong, macam-macam telekung ada. Apa di apa namanya di ya yang apa ya? Sulam. Oh, sulam ini RM50.000 ya. Di sini jual 200. Dah berapa kali ganda noh. Untung, sangat untung. Untung. Beli Tanah Abang lah. Betul lawatan. Tengok ni, diarahkan semua menteri, semua gubernur, bila buat majlis apa-apa, makan apa, ada lawatan apa, tidak boleh mewah-mewah di hotel. Mesti di Belaya Raya, dan makanan mesti dihidangkan makanan yang dijual oleh apa? Penjual-jual yang di pasar kuih muih itu. Di warung-warung. Pastikan para kerajaan beli daripada mereka supaya mereka laku dan makan itu. Tak boleh lagi pakai, sebab lepas itu nanti akan diaudit. Berapa kos ini? Tak boleh. Jadi banyak sangat dikurang. Dah lepas jalan-jalan tak ada mana makan. Warung dalam 20 minit terus jalan lagi. Ya, yang tak biasa hidup seperti itu bingung lah. Yang biasa gaya hidup jet set mungkin bingung lah. Itu nampak bagus dari segi itu. Memang tidak mau. Tak mau satu sen pun tak mau. Dia kata ini urusan peribadi, kenapa pakai kapal terbang negara? Sebab kalau pakai kapal terbang, kalau setakat ialah bukannya jauh Jakarta Singapura 1 jam aja. Coba kalau pakai resmi, dengan kapal terbang resmi, dengan berapa kos dia? Tak apalah, beli tiket lah, ekonomi kelas lah, jalan. Dan tak tahulah, ya mungkin kerana kebiasaannya begitu daripada kecil agaknya, jadi tak biasa. Jadi memang pelik. Berijaya yang satu ni rasa pelik. Ada pelik sedikit, pelik banyak, bukan pelik sikit. Pelik banyak pelik. Tapi memanglah dah berduit. Sebab saya kan seorang ekspor perabot, jadi memang kaya lah. Duitnya sudah banyak, jadi ya sepatutnya kalau diberi peruntukan, gunakan begitu. Presiden sebelumnya, sebelum habis tempoh jabatannya, telah meluluskan satu peruntukan. Menteri-menteri, mulai presiden hingga menteri, tukar kendaraan dia, kendaraan baru. Presiden sebuah emas yang berapa series tu, itu semua dah lulus dah. Tapi oleh-oleh terserah nanti presiden yang baru. Naik presiden baru, tak payah tukarlah, yang lama aja pun masih boleh dipakai. Kan baru 5 tahun, masih cantik kita, ya udah kita pakai. Jadi menteri yang mungkin ingin sangat pakai benda baru, tak jadilah, kena pakai juga. Dah tak jadi keluarkan negara, tak perlu keluarkan lagi. Diwajibkan menterinya pakai batik. Dulu kan pakai kot, semua. Kenapa tak pakai dia? Orang Ethiopia datang pakai, keluar negeri pakai apa? Jubah kan? Orang Sudan pakai ini. Orang India pakai apa tu? Orang Pakistan. Kita ada batik, pakai batik. Kalau nak pakai kot nanti dah, bila tak kerja kat rumah sila pakai kot kan. Kerja masih sermi luar negara ke apa, mesti pakai batik. Akhirnya penguasa batik naik. Dan sangat sederhana. Yalah, batik kan sangat sederhana. Ini pakai kot, pakai necktie, pakai kasut macam kepala lipan. Kosnya dah jadi tinggi. Lepas itu nanti istrinya ikut lagi pula. Mana lawatan negara yang isteri tak perlu dibawa, tak boleh bawa. Kalau bawa juga, keluar belanja sendiri. Wajib hukumnya. Lepas itu diaudit. Ya, baguslah dia. Saya melihat betul-betul ingin mempraktikkan. Memang begitu agama suruh. Jadi bayangkan mana ada ketua negara yang pegawai seperti itu. Ketika kerajaan dahulu menaikkan gaji, presiden dulu naikkan gaji, mulai ini gaji dinaikkan sekian-sekian, mulai pada presiden hingga menteri hingga sekian peratus. Ya banyaklah. Wakil rakyat naik, ada yang sampai 30% naiknya. Orang tanya kepada yang sekarang jadi presiden, masih jaga belum? Apa pendapat Bapak, kerajaan menaikkan gaji, bagaimana suruh? Ya terserahlah, itu masing-masing orang. Saya gaji sekian pun dah lebih daripada cukup. Lagi pula saya makan pun tak banyak. Saya pun heran kenapa pegawai minta gaji naik, katanya. Kalau saya ya sudah cukup, sebab yang ini pun dah lebih. Lagi pula saya makan pun tak banyak.
Habis memang makannya sikit, orang yang kurus. Tiap pagi makannya apa? Hanya minum, minum jamu. Sarapan minum jamu, kan pelik. Sebab itu yang diamalkan dari muda. Minum kalau jamu, itu bagus untuk hati. Bila hati sihat, mana kerja satu hari tak penat. Ada satu herb apa yang dibuat sendiri. Jadi tak pernah ini. Kalau cepat sangat, istrinya bekalkan roti. Makan kat kereta, jalan. Kita pergi besar tu, yang bukan kita mewah. Kita Innova ya. Rupanya dalam tu kenapa bila yang besar ada kereta yang Merc katanya. Oh, dalam tu rupanya untuk gantung baju. Baju banyak. Jadi kalau pagi katalah dah ada ni, pada tukar baju, dalam kereta dah tak payah balik. Jadi baju dah bawa sekali. Jadi sangat jimat lah, jangan. Memang pelik. Gaya hidup dia, ya mungkin kerana dah biasa macam tu, tak ingin mewah-mewahan. Sering dah banyak kali tu. Kalau pergi mana-mana, kadang ni untuk beli hujung minggu. Kenapa? Oh, nak tengok mak, ya. Balik mak, ya naik beli tiket ekonomi kelas lah. Dibelikan satu ni dan pengawalnya 5 orang je lah. 5 orang. Kawal mesti takkan presiden dilepaskan sendiri nak makan bakso tepi jalan, mana boleh. Sebab ada simbol negara. Tapi itulah, kalau bukan usaha resmi, dia tak akan gunakan kemudahan. Kalau setakat hujung minggu nak gini, nak tinggal ni, guna kerajaan, ya, pakailah kereta sendiri. Lagi pula dia kan ada kereta. Supaya kita Mercedes, dia kata kecil. Mercedes kecil. Sebab kan Mercedes kan hanya muat belakang 2 orang aja. Nak gantung baju tak boleh. Elok pakai Innova besar, boleh baring dan ada. Orang sebenarnya terfikir, kalau aku mesti yang itu kan gitu. Ialah manusia ni kan berbeza-beza ya. Saya fikir memang menepati. Kalau ikut ini, memang seperti itulah ya mas sekalian. Tak boleh dipanggil al-imbisat al-imbisat fil amwal, bermewah-mewahan dalam berbenjala, seolah-olah wah, itu payah ya mas. Mungkin di dunia tidak diaudit, di akhirat kena audit no. Di akhirat akan diaudit. Dan itu berat. Sebab itu Umar tengok Umar bin Abdul Aziz. Tuan datang nak apa ya? Oh, dah berada tu. Kalau bisa apalah padam dulu lampu. Wih, nampaknya benda itu remeh. Nampak remeh, tapi coba siapa yang mampu yang melakukannya. Itu bukan pura-pura, sebab dia tahu di akhir akan disoal. Di sinilah talbis iblis ni ya. Talbis iblis. Jadi sebab apa ya? Kekuasaan seperti mana yang telah kita pelajari pada awal dahulu, dia adalah taklif, bukan tasyrif. Kekuasaan itu adalah taklif. Taklif itu bebanan. Taklif itu amanah. Taklif itu tanggungjawab yang perlu dilaksanakan. Bukan tasyrif. Tasyrif mana satu kemuliaan, kebanggaan, satu peluang, bukan. Kekuasaan bukan satu peluang. Kekuasaan adalah satu bebanan, tanggungjawab. Sayyidul qaumi khadimuhum. Pemimpin suatu negari, pemimpin bangsa, pemimpin umat itu hakikatnya adalah khadimuhum. Khadim maknanya pelayan, bantu mereka. Itu. Yang ketujuh dituliskan annahu yuhsinu lahumul imbisat fil ma'asi wa yalbasu alaihim anna khafdakum lis-sabil wa al-bilad bikum yanu ankum iqab. Yang ketujuh itu dinyatakan yakni mereka iblis menghiasi mereka dengan bersenang-senang dalam beragam pelbagai jenis maksiat dan kemungkaran. Iblis menipu mereka dengan menyatakan bahwasanya kerja mereka itu adalah memelihara jalan dan mengamankan negara, melindungi kalian daripada siksaan. Bersenang-senang dalam maksiat. Wa iyadzubillah tsumma na'udzubillah. Na'udzubillah. Apa maksudnya? Tidak mudah ya mas sekalian ya. Bila kuasa diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita untuk kita tetap menjaga diri daripada takwa kepada Allah, sulit sekali, sangat sulit sekali. Kalaupun sebelum kita ada kuasa, mungkin kita orang yang sangat-sangat berjimat cermat, sangat-sangat berjimat cermat, takut melakukan pembaziran. Tapi bila kita ada kuasa, bukan mustahil
Kan? Kita nanti banyak melakukan pembaziran. Pembaziran. Bila kita masa belum ada kuasa, mungkin kita tidak susah bagi kita untuk tawaduk. Untuk tawaduk, untuk merendah diri, untuk bersikap lebih sopan dan santun. Tapi tak mustahil bila kuasa telah berada di tangan kita dan kuasa tu makin besar, tawaduk kadang-kadang sudah dah makin luntur lah. Makin luntur. Itu yang dimaksudkan maksiat ini. Maksiat tidak semestinya perbuatan kemungkaran yang nyata. Yang nyata tidak. Pembaziran itu kan maksiat terbesar. Terbesar. Saya nak tanya ya Maskan, biasanya yang melakukan pembaziran ni orang miskin atau orang kaya? Biasanya orang kaya. Orang yang ada atau orang yang tak ada? Mesti orang yang ada mesti yang berada. Pembaziran selalu dilakukan oleh orang yang berada. Orang yang kaya, orang miskin tak pernah mubazir. Kalaupun ada boleh dikira dengan jadi macam mana mubazir? Jangankan apa yang dimakannya terjatuh, sedangkan makan orang lain tak habis pun dihabiskan. Ya, namanya miskin. Sampai sanggup dikira cik, cik tolong janganlah cik habiskan ya, saya nak sikit aja. Wah, kenal kebutuhan yang saya pun tak habis. Iya. Orang miskin jarang melakukan pembaziran. Sama ada pembaziran makanan, pembaziran pakaian, pembaziran masa. Pembaziran masa tidak ada. Macam mana nak bazir masa? Masanya hampir-hampir kan tak cukup untuk mencari penghidupan bagi menyara kedua keluarganya. Saya melihat sendiri. Tapi sekarang alhamdulillah nasibnya sudah berubah. Ya, kerana usahanya gigih dan juga bantuan yang diberikan, masya-Allah. Tapi saya pernah melihatnya tahun awal 90-an dahulu di daerah jiran dengan kampung asal saya sana. Susah, sangat susah. Orang ini susah, anaknya ramai. Anak ramai, susah. Tak ada mata perjalanan yang pasti, kerjanya hanya mengupah dengan orang. Lepas itu itulah keluarganya keluarga yang ramai. Sebab walaupun nampaknya masih muda, dia sudah punya cucu. Saya pernah dulu ambil gambar dia, sekarang gambarnya hilang kat mana. Apa tidaknya ini katalah namanya dia A dah kan. Dia dah ada cucu, tapi pada masa yang sama dia masih punya atuk. So mana saya kumpulkan orang tu, jadi mana katalah A ya, A punya anak namanya B punya anak namanya C. C inilah yang saya kenali. C ini punya anak namanya D ini punya anak namanya E. Jadi berapa keturunan tu ya? A, B, C, D, E. 5 keturunan masih ada, 5 generasi. Perempuan semuanya. Sampai gambar dia masih, tapi hilang gambar tu dah lama, tak tahu kamu. Yalah dulu gambar kan pakai apa tu? Negatif lagi pula. Saya kagum. Tapi sekarang sudah meninggal yang atuknya. Saya pernah lihat sendiri, saya pernah anak ajak saya, rumahnya sangat-sangat sederhana, lantainya pun betul-betul tanah, bukan simen, tanah, betul-betul tanah. Jadi katilnya pun hanya buluh. Rumah tak ada, jangankan ikon kipas angin pun tak ada. Buat apa kipas angin dari luar pun masuk rumah. Sejuknya masya-Allah. Celah-celah dinding tu ada apa? Ada apa? Ruang. Jadi angin tu bila ada angin, terus ikut tembuskan. Tak payah pakai aircon. Sejuk. Saya perhatikan, saya betul-betul perhatikan kehidupan dia daripada bangun memang pagi-pagi. Sangat pagi-pagi. Kemudian sembahyang subuh. Sembahyang tak pernah tinggal. Terus bekerja. Apa yang patut dilakukan? Menyediakan makanan gini. Kalau ada makanan. Kalau tidak, ya tidak. Anaknya pergi sekolah. Di sekolah dimandikan pergi sekolah. Anak pergi sekolah tidak sarapan. Minum kopi. Kopi setengah gelas. Yang saya pernah lihat, anaknya tak ada kopi, tak sebab ini, ambil gula. Gula Melaka. Gula Jawa. Sebab dia orang di sana. Di sana tak ada gula Melaka.
Diambil seketul, disap macam gula-gula lah. Memang gula betul, bukan gula-gula. Itu je lah. Dia pun terus kerja ini, pergi mungkin ngupah ke orang, pergi sama mana, balik nanti cepat-cepat balik masak untuk ni anaknya balik sekolah. Kemudian anaknya petang sekolah agama kerja lagi. Suami yang kerja lagi. Lepas masak mungkin zuhur, semai zuhur. Lepas itu sambung lagi kerja dia. Malam begitu juga. Berhenti batu tu sampai malam baru tidur. Pagi begitu lagi. Saya pernah lihat sendiri, Masya Allah, tak ada waktu yang terbuang. Kalaulah istilah walaupun dia tak pernah belajar apa yang dipanggil time management, tapi manage masa memang luar biasa. Mandi boleh katakan boleh dikira dengan minit. Katalah masuk dalam mandinya pakai perigi timba tu. Timba masuk itu. Kemudian ambil air, mandi. Boleh kira dengan minit mungkin. 1-2 dalam 7 minit sudah boleh balik. Nak keluar kemudian pakai baju dah terus keluar. Jadi taklah macam orang yang senang. Orang yang senang di bilik air 1 jam setengah. Lepas bilik air duduk depan cermin berapa jam? 2 jam. Itu pun betulkan, itu pun dah 15 minit. Tak ada. Ini hamba Allah ni tidak ada. Memang tidak ada. Boleh kata daripada pagi hingga malam nak tidur tu betul-betul dimanfaatkan. Tidak ada yang tengok pembadiran masa, tidak ada. Iya. Saya sampai fikir, saya tunjukkan anak saya dan isteri saya tengok bagaimana orang tu. Mungkin dia itu dalam pandangan Allah jauh lebih mulia daripada kita. Pertama, saya tidak nampak wajah mengeluh pada wajah dia. Yang ada hanya senyum, bahkan anak mengatakan, ya sabar dah. Hidup hanya dijalani. Tak pernah disesali. Dia jauh lebih mungkin jauh lebih mulia daripada kita dan benar. Pertama, pandai mensyukuri nikmat. Tidak pandai mensia-siakan waktu. Tak pernah tidur siang. Tak pernah jalan-jalan ke supermarket, kirim salam. Tanya supermarket itu apa, tak tahu. Tak tahu dunia mungkin baginya hanya keluarga, macam mana aku nak menjara keluarga aku, macam mana dah itu saja. Yang penting anak mampu sekolah, nanti bila besar jadi apa tak kisah dah. Subhanallah, dalam hati saya, tabahnya lah orang ni. Cukup tabah, tak pernah fikir muka bedak jauh sekali. Memang tak pakai bedak pun. Itulah mandi hanya terus itu. Saya tak pernah lihat betul hanya duduk termenung, betul relax. Tak ada je. Di samping buat kerja orang-orang, kat rumah pun ada kerja sendiri sambil buat ada satu buluh tu. Boleh buluh lah, dipotong-potong, lepas tu dianyam-anyam jadi topi ke, dianyam jadi bakul ke, macam tu lah. Bila siap, saya bilang lah, lepas tu nanti dijual. Bila siap dijual, di samping tu macam-macam janji mendapatkan wang yang halal untuk menjara. Itu pun tidak mewah. Itu belum mewah. Itu yang saya katakan. Bila susah, mungkin orang susah malah tidak ada. Mana ada pembadiran harta, tak ada. Pembadiran umur, tak ada. Pembadiran masa, memang tidak ada lah. Memang tidak ada. Sekali saya lihat diri sendiri, Masya Allah, yang saya ni kena banyak duduk termenung, duduk relax petang-petang, relax ni mati. Lepas tu dah jemu, dah penat rehat. Kita dah penat rehat, mandi lama pula tu. Duduk macam mana? Coba, bukankah itu satu kesalahan sebetulnya? Iya. Percayalah, satu kesalahan. Kita patut belajar pada orang yang walaupun tidak semua orang susah seperti itu, tapi saya sekagum. Akhirnya saya jadikan, masa itu mula kenal, saya sangat tertarik. Akhirnya saya katakan, mau tak awak saya jadikan keluarga angkat saya? Oh, mau pak. Okeylah, kalau mau nanti saya bantulah sikit-sikit, kata saya. Ini apa yang kamu boleh buat, gini. Alhamdulillah sekarang sudah, anaknya pun sudah besar dan bersekolah. Rupanya anaknya pandai-pandai. Wah, anaknya mak bapak tak ajar dia, sebab dia pun buta huruf. Dahlah buta huruf, minta maaf, maknya pula pekak. Dahlah buta huruf, pekak. Macam mana, Bang? Anaknya berhasil, rupanya anaknya pandai. Masuk juga universiti.
Ada yang sudah kerja, ada. Tapi dia punya kesabaran, mukanya tak pernah mengeluh, hanya tak macam tak ada penat dan tak sakit. Percaya atau tidak, anak lahir bila dibiarkan berangkat-rangkat di tanah, tak kembung, tak apa, membesar elok. Hujan memang tak duduk rumah anak dia, mesti lari keluar main air. Sampailah hujan reda baru balik. Menggigil gini, duduklah depan api macam tu, dah tidur. Tak kembung, tak apa, tak. Subhanallah, lasaknya lah hamba Allah ini. Sangat-sangat lasak. Saya lihat sendiri itu awal 90-an dulu. Nah, sekarang sudah anaknya dewasa dah. Jadi akhirnya itulah saya merasa mungkin dia lebih mulia dalam pandangan Allah daripada kita. Sebab tak ada pembaziran. Solat, ya memang tak katanya namanya orang Muslim. Jamaah jangan kata banyak, tapi dia tak pernah pergi usrah. Bila nak pergi usrah, nak menyara kehidupan rumah tangga pun tak. Jangan merasa usrah lebih baik daripada itu. Dia pun tak akan ditanya, kamu tahu tak dalil zakat? Tak akan ditanya begitu. Dia berhak terima zakat, mana perlu belajar zakat apa? Memang dia tak wajib zakat, dia tak wajib haji. Kan? Malah tak ditanya pun soal zakat dan haji. Puasa tak pernah tinggal. Solat 5 waktu. Ya, mungkin dia tidak qiyamul lail, macam nak qiyamul lail hingga malam masih ini. Nak pastikan anaknya tidak kebuluran. Bayangkan bagi saya, satu luar biasa lah. Tapi itulah Allah Ma'adil ya. Tak pernah tak pernah sakit keluarga itu. Maknya khasnya dia punya anak yang kecil sampai besar tak pernah dengar saya dia demam pun tak pernah. Musim demam pun dia elok. Saya pun heran. Wah, rumahnya sejuknya lah. Sejuk bukan kerana ada aircon, sejuk kerana dalam rumah tu ada kawas laluan angin. Bila musim angin tu lah, dalam rumah macam dalam. Saya kagumlah, sangat-sangat kagum orang-orang yang seperti itu. Jadi ialah Allah Maha mengetahui lah, penilaian Allah kan tidak kepada zahirnya, kepada. Tapi itulah, coba kata kalau sudah diberi kemewahan, kuasa di tangan, kekayaan ada, biasanya inilah akhirnya apa yang berlaku, yakni inbisat fil ma'asi. Sebenarnya tidak mudah untuk menjaga diri daripada mengelakkan melakukan perbuatan maksiat. Maksiat tidak sebenarnya kemungkaran yang nampak, bukan. Termasuk pembaziran itu maksiat ya mas sekalian. Duduk termenung saja, rehat. Wah, bukannya penat. Dia rehat tu bukan penat. Rehat tu hanya nak tukar angin aja. Ya, penat apa kalau lepas jalan-jalan tu kan juga perbuatan yang rehat. Lepas jalan-jalan boleh rehat pula. Penat lah jalan-jalan tadi, 1 pagi jalan-jalan. Ada 3 supermarket saya jalan. Penat pula. Bolehkah kita rehat selepas kita buat kerja yang tidak memberi manfaat? Hakikatnya tidak boleh. Kemudian kita rehat lah. Best jugalah tempat kawan ni, Masya Allah. Sambil minum lah. Pekena kopi O dengan ubi goreng, sedap ni. Hujan-hujan ni kan. Tu rehat. Lepas rehat, lama lah dah, penat lah. Nak baring lah, nak rehat baring. Asyik rehat gitu. Bila nak jadi hamba Allah yang baik, semuanya rehat. Yalah, rehatlah. Malam tak apalah, tengok. Masuk lah. Sejuk pula. Besok rehat, tengok TV. Tengok TV rehat. Tak best lah, jangan rehat lah, tidur je lah, rehat. Elok tidur awal sebab esok pagi nak dah janji dengan kawan. Nak apalah, adalah program ni, ada projek. Rehat cuma hidupnya tengok. Jadi pada rehat ke rehat, daripada rehat. Bukankah itu sebenarnya satu kesalahan dalam? Iya. Bayangkan kita melakukan kesalahan yang bertasalsul, ad-daur wa tasalsul. Dipanggil kesalahan bersiri. Mata rantai, daur wa tasalsul, tanpa kita sedari. Hingga satu peringkat mungkin ya sedikit pun tak rasa bersalah. Wah, itu kesalahan loh. Kesalahan. Baca surah Al-Asri dan apa tafsir surah Al-Asri. Kan itu kesalahan khasnya bab masa.
Lah ada kita kan gitu. Jadi tak boleh ya. Jangan sampai betul-betul rehat ya masa. Kalau ada masa ya baca buku lah, baca buku atau baca Quran, baca apa. Buatlah apa yang bermanfaat. Wamak rasanya Allah ialah okeylah. Rasa-rasa tadi dah ni apa lagi nak buat lo. Ya kan kereta tu kotor. Ya basuhlah daripada penalah air aku hantar aja. Bukannya macam RM10 aja. Ini bukan masalah RM10 ini. Cuba niatkan nawaitu Allahun nadhif yuhibbun nadhafah. Allah itu bersih, suka benda yang bersih. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Cuba nawaitu, oh saya nak menghafal hadis ini. Bukan masalah sayang RM10. Ini bukan masalah, malah daripada penat-penat basuh kita, bukannya ni penat tau, lengu, elok aku. Bukan itu soalnya. Masalah lengu ni bukan lepas kerja, lepas rehat memang lengu lah. Coba diusahakan begitu. Lepas itu buat lagi, kemudian tengok, rugi je masa rugi bila nanti Allah bagi macam-macam nikmat, macam-macam kemudahan, tapi rupanya yang sepatutnya dengan kemudahan itu memudahkan kita menjalankan amanah tugas kekhilafahan, tapi malah kita sia-siakan. Jadi pada rehat ke rehat. Cobalah jamaah kalau kita bersikap jujurlah, buat muhasabah dalam 24 jam. Aktiviti kita kan lebih banyak bernilai rehat. Yang banyak nilai rehat. Ini rehat. Ini sebenarnya bukanlah serius sangat. Ini rehat ni. Ini rehat, ini main-main. Rehat main. Yang dalam bahasa agama lahwun laibun. Lahwun laibun. Betul? Lahwun laibun. Lahwun laibun. Laibun main-main. Lahwun sia-sia. Laibun lahwun. Coba dia betul-betul. Kalaupun kita cuba nak mencari kebaikannya, ialah walaupun ni kerja ni ini ada faedahnya. Kadang-kadang itu hanya alasan yang kita paksakan. Hakikatnya benda itu lahwun, hakikatnya benda itu laibun. Tapi supaya hati ini kurang rasa bersalah bila katakan laibun, kita akhirnya cari alasan lah, cari justifikasi untuk cari justifikasi untuk justify. Nak bukan mencari kebenaran, tapi cari pembenaran. Dan tahukah kita siapa yang tiba-tiba bagi idea cemerlang dalam otak kita sehingga kita tiba-tiba jadi cerdas? Iblis. Iblis tiba-tiba otak jadi cerdas sebab macam. Yalah tapi tak tahu tadi iblis. Ya, baca kitab yang satu lagi namanya apa? Wiqayatul Insan minal Jin was Syaitan. Yang dikarang oleh Syekh Abdul Wahid Bali. Betul-betul lah kurang asem punya iblis ni. Ya memang itulah. Tiba-tiba jadi yalah tapi sehingga kita tak merasakan yang kita buat rupanya hanya laibun lahwun, laibun lahwun, laibun lahwun, laibun lahwun. Kemudian ditambah lagi laibun lahwun, kemudian jadi zina, zinatun jadi takatsur, takatsur jadi tafakhur. Ya pusing itu. Daur wa tasalsul. Silsilatus salasilus sayatin. Lingkaran setan. Tahu lingkaran setan? Ya lingkaran setan lah. Maknanya daripada satu ke satu ke satu ke satu tu semua ada talbis. Waliyadzubillah tumadzubillah. Itu perlu kita mencermatinya, perlu cerdas memahaminya. Karena sangat halus ya. Setan memang cukup bijak. Memberikan kita, membantu kita mencari pembenaran tu. Pembenaran tu. Ya sesekali kita tengok orang-orang yang mungkin sangatlah jauh dikasih oleh Allah daripada kita. Dari segi kepintaran mereka, kehebatan mereka memanfaatkan rezeki, kesihatan, umur, masa. Jadi sebab hidup sebenarnya bukan senang atau tidaknya ya. Tapi itulah tabiat kita ni kan, semakin rasa senang kan semakin elok hidup. Dan bila senang maknanya tak buat apa-apa lah. Tak buat apa-apa tapi punya apa-apa. Kan, berbelanja sebanyak manapun tapi yang dibelanjakan tidak berkurang. Kan, punya kehendak permintaan apa-apa pun semuanya dapat tanpa perlu bersusah payah. Mungkin itu yang kebanyakan kita cita-citakan. Tapi hidup sebagai orang Muslim tidak seperti itu. Bukan. Hidup adalah amal. Hidup di dunia ini adalah bala, ujian, dan ujian. Bukan jaza. Bukan untuk rehat. Lebih-lebih lagi rehat yang dalam arti kata laibun walahwun. Tidak boleh, mesti penuh. Kalaupun sibuk pun pastikan ya sibuknya bukan laibun walahwun.
annahu yalbasu ala aqsadim bi anna qad qama bima jumjiyati an-nadhar ahwal mustaqimah walau haqqaqa an-nadhar la ra'a ikhtilalan katsira. Yang ke-8, sunnya iblis menipu, memperdayakan majoriti daripada mereka dengan menyatakan bahasanya dia telah menjalankan tugas yang menjadi kewajipannya. Ditinjau daripada keadaan bahasanya dari segi zahirnya kerajaan yang dipimpinnya berjalan dengan baik. Seandainya mereka mau memikirkan dengan bersungguh-sungguh, niscaya mereka akan menemukan banyak kekurangan dan kecacatannya. Ini yang ke-8. Iblis memperdayakan kebanyakan mereka menyatakan bahawa mereka telah menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya, atau dalam bahasa agama dipanggil ujub, ya, sok sendiri, merasa dia telah menunaikan segala kewajipan amanah yang dibebankan daripada alif hingga ya. Dan ini satu talbis yang lebih halus lagi. Annahu yalbasu aqsadi bi anna qad qama bima yajibu an jihati an-nadhar ahwal mustaqimah. Ya, karena dari segi zahirnya semuanya berjalan dengan elok, berjalan dengan baik, maknanya aku telah tunaikan kewajipanku pun dengan baik. Walau haqqaqan nadhar, walau jika mereka betul-betul inginlah memperhati lebih dalam, diteliti lagi, kaji lagi, la ra'akhtilalan katsira, pasti ia akan menemukan banyak kekurangan kesilapan di sana sini. Yang kadang-kadang baiknya keadaan yang diperintah bukan karena usahanya. Kadang-kadang rakyatnya jadi senang bukan karena usahanya, karena rakyat orang itu sendiri yang ini. Kadang-kadang ramai rakyat yang pandai bukan karena polisinya, karena rakyat sendiri yang ada kesadaran untuk. Jadi kalau ini tidak difahami dengan ikhlas, dengan jujur, ya nanti akan merasa semuanya itu hasil usahanya, sehingga tadi nyatakan tadi, kalau dia buat salah pun tidak lagi merasa bersalah. Apa yang kita pelajari jamaah sekalian sebenarnya tidak hanya ditujukan kepada salatin, penguasa, wulat, orang yang ada kuasa semata-mata, dalam arti kata, dalam pengertian mana kuasa memerintah negara atau negeri, tidak. Siapa saja, walau sekecil apapun kekuasaan, mungkin di rumah tangga, mungkin di pertubuhan, mungkin di masyarakatnya, kan? Mungkin di apa sajalah. Bukankah setiap kita, kata Rasul SAW, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu itu adalah penggembala, penguasa, pemimpin, dan setiap seorang daripada kamu akan dipertanggungjawabkan tentang apa yang dia pimpinnya, dan seterusnya. Tuh. Jadi talbis kepada penguasa ini sangat-sangat halus. Disimpulkan oleh Ibnu Jauzi ada 12 semuanya. Ada 12. Itu tadi yang ke-8. Yang ke-8. Ada 12 talbis kepada ini. Bab yang ke-7 hanya satu itu saja. Nanti yang bab yang ke-8 ini sangat banyak. Bab yang ke-8 ini talbis iblis terhadap ibadat. Mulai pada bab wudu hinggalah bab ini. Atau artinya begini, orang yang sedang menjalani ibadah pun, katalah solat ke, dia sedang puasa ke, sedang baca Quran ke, sedang haji ke, sedang berwuduk ke, pun iblis tidak melepaskan peluang untuk talbis. Pelik ya. Solat itu kan ibadah yang, Masya Allah, untuk membolehkan seorang punya peluang berdialog langsung dengan Allah. Tapi iblis pun tak melakukan peluang ini, sehingga nampaknya solat, tapi ramai yang sudah menjadi mangsa talbis iblis. Nampaknya wudu itu syarat, Masya Allah, syarat sembahyang pamannya. Bila wudu tidak sah atau tak wudu, solatnya tidak sah, kan? Tapi bila orang sedang berwudu pun, iblis pun ada di situ. Wudu boleh kena talbis. Satu di antaranya, yakni dalam bab ibadah nanti, was-was. Bila orang kuat was-was jamaah sekalian,
Jadi talbisnya terlalu banyak. Saya ada kawan dahulu, ya mudah-mudahan sekarang sudah hilang was-wasnya, terlalu kuat. Dia rajin ke masjid, tak pernah miss. Setiap waktu mesti ada jamaah. Tapi walaupun sentiasa pergi ke jamaah di masjid, tak pernah ia bermakmum di belakang imam bermula pada takbiratul ihram. Walaupun rajin ke masjid, walaupun datang awal. Ya, paling-paling dapat 1 rakaat terakhir. Kadang-kadang imam dah habis, dia baru nak solat. Wah, datang ke masjid awal. Apa sebab? Datang dari rumah dia tak jauh dari masjid. Jalan ke masjid. Sampai masjid pula, dia wuduk lagi. Saya tanya, kenapa wuduk? Ya, tempat tadi saya rumah dah wuduk, tapi saya lalu ke jalan tu, jalan yang selalu ke masjid. Jangan-jangan jalan tu pernah ada anjing lalu, saya terpijak, lepas tu air tu percik, wuduk lagi. Wuduk tu kemudian masuk bilik tempat wuduk di masjid. Lama beri Allah dah wuduk, dah satu, dah basuh tangan itu pun dah. Dah wuduk dan kemudian baru dah habis wuduk nak masuk masjid pula. Wuduk tadi air jatuh, mercik mana kena kaki saya. Tempat itu jangan-jangan itu belum nak solat. Wahnya nomor wahid. Akhirnya imam dah assalamualaikum, dia baru nak solat. Setiap kali pergi. Saya kata, tak begitulah Syekh, kata nak beri Rafi. Tak begitulah Rafi, kata saya. Dah wuduk, sudahlah, itu bersih lah. Tapi tak boleh, tak boleh. Ya, itu setan lah, kata saya. Akhirnya tengok, saya tahu awak setiap kali dengar azan dan awak ingin pergi solat, pasti awak risau. Itulah memang saya risau. Saya risau setiap azan saja, saya dah jadi bingung. Bingung kerana macam bebanan. Sekarang jadi bebanan lah. Kerana was-was. Itu belum nak solat. Ada lagi hamba Allah lagi teruk. Rumah sendiri. Balik keluar pada bilik air, kata nak pergi macam ni, lalu depan rumah ada kapet. Ya, rumah banglo ada kapet, cantik. Dah wuduk balik. Saya kata, kenapa wuduk balik? Ya, sebab saya wuduk sebab dahulu ni ada cucu saya ingat dulu pernah terkencing kat kawasan rumah. Tapi tak tahu, takut nanti terpijak. Lama dah cucu dah wuduk balik. Sekali ada ni datang, kata teman saya melihat sendiri, datang. Pintu berkunci. Nak ambil kunci dia. Kunci tu dah ada dah. Tapi kenapa orang tu tak ambil kunci terus dibuka tu, masih cari-cari? Kita cari, rupanya cari glove ke, atau kalau tak ada sapu tangan, kita ambil kunci tu, dia ada glove, dia pegang, lepas tu dia buka. Saya tanya, kenapa aku pegang kunci rumah mesti pakai glove dia pakai? Itulah Ustaz, saya ingat minta maaf Ustaz, pasal dulu ini yang betulkan kunci ini Cina hari tu dia petang-petang kotor dan dia kape, jadi takut dia pegang ni. Entah dulu sebelumnya pegang kaki pendek ke, lepas itu betulkan kunci rumah saya ke, lepas itu terpegang. Bila? Lama lah kunci itu. Jadi saya terpegang, saya ingat dia. La ilaha illallah masalah. Dia nak keluar pergi usrah macam ni, dia numpang kawan dia, usrah saya. Jadi betul macam kalau Ustaz, pukul 9. Saya pukul 7 sudah siap-siap Ustaz. Sebab kalau tidak nanti tak sempat. Pasal lama saya di bilik air lama, saya di bilik lama, saya nak jadi lama, kata la ilaha illallah Rasulullah. Jadi akhirnya penatlah hidup. Rajin, solat rajin tapi kuat was-was. Itu ada nanti bab ni, bab wudu, bab ni macam mana talbis iblis yang seperti itu. Jadi akhirnya malah walaupun solat dia sedang dipermainkan oleh iblis. Hatta dalam bab solat, bila orang solat kemudian baca Fatihah tidak menghayati yang dia sedang berdialog dengan Allah, tapi masa baca Fatihah dia sibuk membetulkan makhraj, itu sudah talbis iblis. Sudah kena talbis iblis. Masa Fatihah bukan menghayati yang dia sedang berdialog dengan Tuhannya, tapi sibuk nak membetulkan makhraj. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Dah solat masih nak menentukan makhraj. Itu sudah talbis iblis. Iblis kata salah tu, shot tu, salah tu. Akhirnya jadi saja solat hanya macam mana iya, sudah talbis iblis walaupun nampaknya solat. Lebih-lebih lagi bila jadi makmum, sibuk dengan Fatihah sendiri, imam sudah sujud, dia masih lagi. Oh, kena tahulah, sebab iblis memang ya kan tak nampak je mas kan ya. Iblis kan tak nampak. Lagi pula kebanyakan kita ni kan tak takut iblis bila iblis tak nampak. Baru takut bila iblis kalau iblis menjelma jadi tuyul dan lalu tu baru takutnya luar biasa. Wah, bila iblis menjelma tak pun memberi apa-apa madarat pada kita. Yang beri madarat pada kita bila terus menyesatkan, membisikkan dalam hati. Dalam hati. Jadi harap-haraplah nanti dapat difahami. InsyaAllah mudah-mudahan kita selamat dari talbisnya. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.